Називам ся Зумер, вітам на канале Подвойне Дно, і діще мами колийний вивентковий день, понівач мами до спрадзення найновшому пити Те Д'єго Картагедон. Єден з тих хіп-хопових згредов, який зачинав давно тему, невонплюві причинів ще до розвою культури, але це важне, це у час є в нурті, а затем тим самим не стоїв місцю і робі відповідні, як на дійшейші часи рап. Я то рапую, ти не рапуєш, бо я то рапую, уа! Окей, то я ж не придужам, а стандартово забіремося за копання в текстах зайновше пити, аби мус я скоментувати, витомкнути найчікавше нав'язання, і то всіх вам ще... Рекла! Доскочу вас, о! Спонсором отінка є Кросау. Дермова гра онлайн, тури розривка відбувалася на обшарах постакаполістичного КУРВА! Постапокаліптичного свята. Сконструюю власного бойового потвора з незліченої лічби унікатових щенщів і ніж врогів на полу правдивої балки. Лінк заставил в опіші. Ну не вежа! В пожонтку. А це вам пити от віра не жаден бенгер, тільки на Макса особистий кавалек. Густо мислю, вже тряці то всіско, не було мені для нікого, і хочаєм це є то пізно. Зручі то в пшепаші, погодіть всі зв'язки, мишляєм, треба забіть те диго і стати шіяцьким. Тут в гувній межі нав'язую до зашлорочного спадку популярності. І як можемо вивнясковати з тексту, то застановився навіть над закінченням кар'єри. Під 42-латким, з життям на фарті, і нагле з дня на день так всі Гуще визбить, то вінцей ніж ділять те дего з плейлісти. То не єсть єдна вспомнення о своєм веку. Єще не раз усушимо тем лічби на албумі. Так чи іначе, єсть то дощ щера ораз лірична нута, дається можливість спожити на пшежиття те дего зарувно в музиці, як і в життю. Тим самим теж заповяда поврот по крутки тіше. Поврот би юж в настемтим кавалку вчуча в роли оборонці хібобу і грубо потіснуть колегу з бренджа. Як у мене за хіп-хоп, то у мене за хіп-хоп, і узнам, що такий був план в тим. До мене ту бенде їхав по курвах, їбать вас лахів імпланти. Дішей день унесел на автодюні, як ми на курвями форманти. Цуж, в сумі я ще нічому не дивя. Теда то колейний супербогатер, який зачилив гроно авенджерсу в ротоянсах культури, а заразом цілий раповий всехшвят. Мами юж тут і острего, любим моралізовувати, поучать молодих і вспомнять же, кедиш то було. Так і типовий богатер, який хотів скончить ще декади тему, але припадком ще заморожив і якимсь судом шетрував до наших днів. Мами теж палуха, кедиш м'яв пророчий сен, же то власне през ютюберу всі правдиві рапежі трасом свою актуальність. Він сот там того моменту шука способу, як так пстрикнуть палцами і знищить полови популяції жемі. Був 50% зменшить шанси на колених ютюберів-раперів. Ну а теде в тим тімі то певні тен, коли ж ктури ще хвалі і вимон вже мислить, же тільки он є згоден, але і так ніго не біже на поважно. O to, że po prostu hip-hop stał się popem. Hip-hop, muzyka prawdy i takie oto są fakty. A ludzie dziś wolą ulegać sugestiom i swoich znajomych łomom. Ziomy słuchają muzyki jak sywki, to ziomy pierdolą. Chodzi o to, że ludzie słuchają to, co jest modne i sprawdzają to, co znajomi udostępniają w sieci. No świetnie. Ale czy nie przez tablice znajomych i ogólnie internet muzyka w naturalny sposób się rozpowszechnia, a artyści zdobywają nowych słuchaczy? Ну але цуж, в кавалку мами є ще Збука, може он бенді м'яв мосніші аргументи. Збуку то власне колийний супербогатер рапових аванжерсов, колиш ктурі появився в несподівальний момент, робить тож дівнего і гупи уміра. Чека ма з морди вам замцом, в концу слухаче кумачі, бо слуха ще рапу не ксивек, як оставиш компа, то може забачиш, ей. Як отставям компа, то певні нігди не натрафив на твої кавалки. То так не джава. Добре, аргументація в тим, що каже, не є до кінця допрацювана. Цілий приказ полега на тим, що ліжеща музика не ксивує, то в такому разі для чого вписуєте свої ксивки, робіте промо-пити і прокнете якнайвенкші популярності. Власне, прийде, що давен-давна в гувній межі ото ходило в музиці. Себе кожен хіп-хоповець мені знав, себе малолатки робили, себе кожен, хто хотів, то пити м'яв, поза всім, бо то бенде грав. Ніх пан ще здецидує, який пан ма систем вартості в життю, но. Наступний кавалик, дощ несподівальня, в цілості є спошвінсонний каші,
i zarobkom z muzyki. Ja się nie bałem o hajsie rapować, choć zawsze jebałem ich zdanie. Po latach to zobacz, co tu jest lili, kto się nie zmienił, gra dalej. Wszyscy szczęśliwi, bo zapomnieli, ja jednak nie zapomniałem. Wspomina tutaj o tym, jak została przyjęta jego pierwsza płyta. Nawijał wtedy o hajsie, autach i ciuchach. Czyli nie najchętniej popierane wartości przez słuchaczy w wersji z 2001 roku. Pierwsze dobre środki transportu, trochę rzeczy pierwszego sortu, wypady na bale i do kurortu, wszystko to nawet mi się nie śniło. A teraz, kiedy koniunktura się zmieniła i wszyscy są przyzwyczajeni do takich wersów, wtedy przypomina, że już to kiedyś przewidział. Co w tym złego, że ktoś ceni się, czasem wie, że to zmieni się. Drugą dekadę musiałem odczekać, by zachód stali się hajsem. Teraz będziecie musieli odczekać to wszystko, czekam, pozdrawiam palce. Do tego też refren nawiązuje do Kaszpirowskiego, hipnotyzera aktualnie uważanego za wielkiego oszusta, który uzdrawiał widzów poprzez program w telewizji. To coś w stylu współczesnych patostreamów na YouTubie. Niby tylko oglądasz Rafatusa, a jednocześnie uzyskujesz uzdrowienia. Polecam. 1, 2, 3, 4. Kaszpirowski. Dobra, ale nie o tym mowa. Chodzi o to, że w twórczości Tydiego mamy mnóstwo odniesień do języka rosyjskiego. Łomienia w pariaty, hajs. Jestem tu po jedno, tylko dzięki, dzięki, dzięki. Один. Поехали. Белые носы, белые носы. Только 5 минут назад. Курьер был тут. Это, блядь, что такое было? Весь сон твой пердалый, то есть мой террен. Хочешь раз еще дал кому-то поведеть твой пердалый. А так то завше я муше. Пиздец. Окей, вросаясь до отсуху, мамы тут и кавалек о веку, о чаще и постриганию ты Диего през призмат его дожалости. Як и все отдезвот, а не о музыке, а или мам лап. Czeka czas, świat nie poczeka i trzeba się pać hajs. Jeśli to boli te bandy gamoni, to będą pierdolić ze 42. Hejterzy nieraz spisywali twórcy na straty, twierdząc, że jest już za stary na rapsy. 40-letni gimp, kurwa coś tam, coś tam. Ludzie, nie możecie wymagać od innych, żeby byli jak wasi rodzice, kurwa. Nie będę chodził w polarze z wąsem, kurwa, jeździł granatowym pasatem, kurwa, rozumiesz? I w kamizelce wędkarskiej, bo mam 40 lat, chłopie. Ale już samą swoją muzyką udowadnia, że wiek to nic istotnego dla tej branży. Patrz, ucieka czas. Ja chcę ujechać tu ile się da. A te debile to serio, w to wierzą, że może za chwilę porzucę ten rap. Hip hop nigdy stop, cały czas bym nagrywał. A w kolejnym kawałku po raz kolejny przybliżę szczegóły bifu z Peją. Ulica ci się z lamusem. Rysiek czeka na moje wyjście. Ja nie chcę wyjść, ale muszę. I kurwa wychodzę sam do nich. Są wszyscy przed najpowizami. Ale to nie jedyna nuta na albumie poświęcona dawnemu dobremu przyjacielu. Już w kolejnym traku udziela się do ciągnienia konfliktu dalej, komentując najnowszą twórczość Rycha. Miał nic nie być orykim. Od kiedy ma nie być orykim? Nie wiem jak ci dziękować, kabra, przecież dzisiaj Ricky jest nikim. Dzisiaj słuchałem tej płyty, alright, nagryło, zalało mnie wine'em. W ogóle to ten track jest przepełniony ksywkami. Między innymi oborwała się też Multiemu, z którym Tedem miał już wcześniej mały konflikt. Udostępnił wtedy dawni filmik Multiego, który się jarał jego twórczością. Dziękuję ci, Tedy, że przyjechałeś. Boże! Ho, ho, ho! No ale tym razem Tedy już wszystko dobrze wyjaśnił na wersach. Wiem, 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 to mało lat. Wiem, nie odbija mu palma. Dla mnie to każdy se może rapować, no Boże, taka jest prawda. Tylko zupełnie zmienia się gadka, jak potem to nazwiesz hip-hopem, ej! Cóż, a na tym już zakończymy. Sami wiedzieliście, ile on tych kawałków sobie wypuścił na płycie? 21? Czy to jest w ogóle dopuszczalne? W każdym razie polecam wam się zapoznać z całym materiałem i wyrazić swoje zdanie, bo było to tylko mała namiastka z tego albumu z moimi komentarzami, czyli wyciągnięte wersy z kontekstu. Zapraszam do sprawdzenia poprzednich filmów na tym kanale i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku. Chwytasz tekstu wyrwanego z kontekstu, za wszelką cenę szukasz pretekstu. Przeginasz i wiesz dobrze o tym, nie próbuj robić ze mnie idioty. Proszę, weź mnie za zwroty, nie łap, nie masz swojej roboty do dzieła.